kita bakal main At least challenge. Cepat. at least gua enggak temenan sama mantan crush. At least gua gak bingung kejebak di yang lama atau lanjut sama yang baru. Cepat. At least gua nggak pernah bohong sama orang tua waktu jalan sama cowok doang dan minta buat foto sama temen cewek biar ketemu. At least gua nggak naruh polaroid gambar mantan gua di kasur gua. At least gua nggak minta blok sama mantan gua. Habis itu gimana caranya biar dibuka lagi? At least gua kalau diajak balikan sama mantan nggak nolak. Gua dan mantan gua nggak sampai bodoh-bodohan di Malioboro. Nggak kenal bodoh di Malioboro. Cetas. At least gua nggak buta arah kalau jalan. At least gua gak lebay. At least gua nggak pernah nangis di lab HI. Cetas. At least gua nggak pernah gak masuk kampus kelas gara-gara patah hati. Cetas. At least gua nggak nyariin mantan gua di Malioboro kayak orang hilang. At least gua masih kontakan sama mantan gua. Anjing, itu anjing. Memang babi. At least gua nggak pernah kontakan sama mantan karena nggak punya. Cetas. At least kita punya mantan. At least gua nggak HTS-an, lama banget. At least gua gak denial sama perasaan gua kalau emang suka. At least gua nggak nanyain Excel, nggak nanyain ChatGPT, gua benerin Excel gua. At least gua bisa bedain kanan sama kiri. At least gua nggak ngira kalau naik gunung itu manjat. At least kita bisa pulang di atas jam 10 tanpa dikunciin, Tanpa nginep di kos temen. At least kita nggak pernah kena SP. Kita gak pernah diturunin cowok 5 meter jaraknya dari kos. Terus gua nggak jadiin mantan crush gua yang gak suka sama gua jadiin 911. Oh jadi gue semua aja.